Mamawa wabwino Malawi kwina kulikonse kumene muli. Ine ndine Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution, komanso Commandant General Secretary wa Malawi First Independent Coalition for Civic Education. Ndinanena wiki yathayi kuti ine ndasiya kupanga ma audio otukwana boma ndi otukwana opposition, onyoza kapena osalankhula zinthu zabwino, ndikupita into advocacy. Nkhani imeneyo mpaka lero ili chimodzimodzi, ndipo sinasinthe. Kubwera kwanga kwa lero ndikubwera ngati jege pangozi kankhani galasi. Chifukwa chani ndikunena izi? Ndikubwera pano nkhani specifically yakumangidwa kwa Malata. Ine Malata ndine modzi mwa ma victims awo amene ndakhala ndikutukwanidwa, kunyozedwa nda Malata left, right, center. Koma ine nthawi zina ndimavomereza kunyozedwa mwa mtundu umenewo. Chifukwa chiyani? Ndimamvetsetsa kuti m'dziko muno ndine yani. Ndimamvetsetsa kuti mtengo wopanda zipatso sugendedwa. Ndipo chifukwa cha ichi, being munthu wamkulu m'dziko muno woti anthu amandikambirana, nkhani zoti Malata anditukwane anditulutsire audio should not be an issue yoti can cause anger on me, because ine ndine mtsogoleri ndipo anthu amandikambirana. Nkhani imeneyo aside, nkhani imene ndabwera pano ndifuna ndilankhule specifically kuboma. Sindikudziwa kuti kodi kumangidwa kwa Malata ma strategist akuboma mwaonikirapo chiyani? Mwaonapo chiyani? Ndikufuna ndikuuzeni akuboma, kutheka kuti mukugona mutulo simukudziwa chimene chikuchitika kuseliko. Nkhani ya Malata ndi nkhani ya kuchipani kwa DPP, zimene sizikukhudzana ndi boma. Malata amatumidwa ndi azinzawo akuchipani, ndipo it is a contract gone sour. Ndiye chifukwa chakuti contract yawo sinayende mmene amafunira, zapezeka kuti ayamba kumangitsana. Chifukwa chiyani chimene ine ndikubwera mu nkhani iyi? Ndikubwera mu nkhani iyi chifukwa cha human rights imene yaonongeka kwa Malata. 24 hours yapita, Malata ali mundende mu nkhani imene sikuyenera kuti Malata amangidwe. It is a civil case yapakati pa Malata ndi azinzawo achipani cha DPP, zimene sizikukhudzana ndi boma, zimene sizikukhudzana ndi makoti a m'dziko muno, zimene sizikukhudzana ndi apolisi a m'dziko muno, kuti ndalama zathu za misonkho ziwonongeke kuwonongekera kusunga Malata mu nkhani za kuchipani. Mundimvetse bwinobwino chimene ndabwerera mu nkhani. Ndabwerera chifukwa cha human rights. Once a soldier, you remain a soldier. Even when you retire, amabwera nkhondo ikavuta kudza kutenga. Once a pastor, you remain a pastor. Umakhala chotengera cha uthenga wa Yehova kwina kulikonse kumene uli, even in your retirement. Ndiye nkhani imene ndabwera pano ndiye human rights. Ufulu wachibadwidwe wa Malata umene waphwanyidwa chifukwa cha nkhani za kuchipani.
munthu uyu sikuti sotenene monyengerera kaya mutu maso a polisi kurazani mange na don't care ndipo ine pajasimo pa munthu and nobody can try even dare to send any police officer to come and arrest me. Ine ndeti chitothamangitsana mtown ine ndafa kwambiri mkadzochi. Nkhani imene ili panopo ndiyo nena kuti Malata mumantuma nokha. Mukudziwana naye Malata mantuma nokha kuti adzipanga zimene tinanena ifeyo kuti aprofesa ndi osatetezedwa, aprofesa azungulidwa ndi mimbulu, aprofesa azungulidwa ndi akambuku omakhala chikopa cha nkhosa koma zili zimimbulu. Nkhani yake ndi ya Malata. Ndipo ife tinanene kuti Malata sali wokha. Kumbuyo kwa Malata kuli anthu achipani amene akwatuma Malata kuti adzipanga zimene zija ndi cholinga choti apanga achieve zinthu za pamaso pa professor kumoneka anthu abwino. Ndi zimene zizi zachitikazi. Ndiye nkhani imene ili pano ndiyo nena kuti Malata amangitsidwa. Ndi aboma mutuzule maso. Ndufune ndinene mosayang'ana nkhope. Ndufune ndinene moti kuti ajamma nditukwana aja mutukwanedi zenizeni lelolo. DPP ilibe mbiri yabwino kumbali ya human rights Malawi muno munthawi yonse imene malamulo dziko la Malawi. Aliyense akudziwa munthawi ya Professor Bingwa Mutharika, may his soul rest in peace, magadeti ankenda mdzikwanje kumopseza anthu mdziko muno. Magadeti amayenda mdzikwanje dzonola bwino dzogula mulimbi. In 2011 kunachitika zinthu zimene palibe amene anayembekezera. Anthu 120 anaphedwa ngati agalu achiwewe kunzuzu. Tilitu mu democracy. That aside, munthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika anthu amataka mangidwa amafera ku ndende ku polisi asadatengeredwe ku koti. Anthu amasitidwa kumuona lero munthu wapita ku koti ali wofoka kuti wabenyedwa, the next morning amusita ndayironi mpaka munthu kufa. Munthawi ya Peter Mutharika. Chipani cha DPP chilibe mbiri yabwino kumbali ya human rights mdziko muno. Chifukwa chiyani ndikunena kuti aboma tuzulani maso kuti muone mbile Malata wamangitsidwa ndi anzake a DPP kugwiritsa ntchito polisi imene ikulamulidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party. Pamene papa mukukolopetsana nyansi if you don't know. In case Malata dies in the hands of the police, anthu adzati boma la Malawi Congress Party la pabile Malata. Ndikufuna aboma mutsegule maso. Malata kungoti wafa manja mwa polisi. Ifu anthu awawo amene apangira akonzekera. Tikumva kuti polisi alandira ndalama. Onse oyendetsa za milanduwa amene apanga handu nkhani imene iyi alandira ndalama. Ndipo tikumvetsedwa kuti ngakhale lawyer woyambilira amene amatayimilira Malata walandira ndalama. Nkwata ya Malata last minute. Kuti uyuyu musamuyimilire ndalama ndikupatsani. Ndiye now the issue is mapulani amene alipo ofuna kuononga moyo wa Malata in any way. Kaya ndi agwiritsa ntchito njira yanji, kaya agwiritsa ntchito njira yanji. Ngati zumvekazo ndizoona. Limene lipangidwe blame dziko muno ndi boma la Malawi Congress Party. Ndi boma la MCP
Billy Malata amupha Malawi Congress Party. Ndiye pempho langa a president ndifuna ndikupempheni gwiritsani ntchito mphamvu zanu ngati president muteteze dzina lanu muteteze democracy imene inu mumakhulupirira. Gwiritsani ntchito mphamvu zanu ngati president Billy Malata atuluke. Ngati kuli kumupha Billy Malata amuphe okha asadzanamizire polisi ya Boma. Ngati kuli kuphedwa Malata amuphe okha asanamizire polisi ya Boma imene ikutsogoleredwa ndi chipani cha Malawi Congress Party ngati Boma limene likuyendetsa dziko lino. Nkhani izi ndi zawo, sizikhudzana ndi polisi ya dziko muno kuti tiononge ndalama zathu za misoko chifukwa cha nkhani ya Billy Malata ndi akuchipani kwawo. A Billy Malata atuluke akakambirane ndi azinzawo ku chipani mmene amatumidwirira mmene amatumirana, sizikhudzana ndi Boma. Aboma tulukani moni mu chinthuchi, musalole kuti mugwiritsidwe ntchito ndi wanthu amene sakhulupirira ufulu wa wanthu. Ndikuti mu nthawi ya DPP maufulu a anthu amaonongedwa. Anthu amene amati kupita kuselo nthawi imeneyoyo amene amatuluka amangokhala chisomo, ena amasitidwa nkufa umboni ulipo, ena amamenyedwa nkufa umboni ulipo, ena kumangosowa kumene kumapezeka arafa atayamba kuvunda atakwiriridwa halfway. Mbiri imene ilipo ndiyolembedwa, nkhani imene ilipo ilipena paliponse. Nkhani ndiyonena kuti anthu 20 adaomberedwa kunzuzu adaphedwa ngati agalu achiwewe kuti akuomberedwa ndi veterinary. Dzuwa lili wa makadeti amaenda ndi dzikwanje kumanola munsewu kwe. Dzuwa lili wa DPP ilibe integrity yoteteza human rights mu nthawi imene wamalamulira. Ndi aboma musalole kuti DPP idzizunza anthu awo olo idzizunza anthu mdziko muno ali kunja kwa Boma ndi cholinga chonena kuti oyipa mukhale ino aboma. I'm sorry to say this. Lero ndikulankhula ndangobwera nkhani chifukwa cha nkhani ya tikuyang'ana nkhani ku human rights. Ufulu wa Malata despite kuti kaya ine sindikupanga support zimene Malata mapanga. Ayi ngakhale pang'ono chifukwa ifeyo tinali patsogolo kuno kuti Malata atusali yekha. Alipo anthu amene akuntuma. Ndiye anthu amene akuntumawo apangidwe expose. Ndikuona ngati si chanzeru kuti Boma la Malawi lilowerere nkhani za kuchipani kwa DPP. Amalata ndi azinzawo amene amatuma kuti adzeka musumira APM akakambirane kuchipani konko. Koma a police Malata must be released. Palibe issue apa. A police musamone ngati dzitsiru kumayuzidwa ndi anthu chifukwa kuti ndinosauka. Release Malata. Nkhani iyi akakambirane kuchipani amarumana okha. Sizikhudzana ndi polisi, sizikhudzana ndi court. Kumene amarumana kuti Malata eni titopatsani ndalama izi. Pitani mukasumire APM. Malata aujeni ayi Boma kuna alibe. A polisi kuna alibe. Amakoti kuna alibe. Amakoti, it's a high time now. You should stop kumapanga interference ndizochitika nchipani. Musiye chipani chimakhandi malamulo wake amene chimayendetsera. Akoti mmalowerera zinthu zoti sizimakukhudzana. Nkhani ya Malata si ya polisi. Nkhani ya Malata si ya koti. Akoti ndi a polisi. Nsiyeni Malata atuluke akakambirane ndi achipani ake amene amantuma. Aboma msiyeni Malata atuluke. Inuyo sizikukhudzani. Apite Malata
akakambirane ndi achipani amene amantuma. Malata akafera m'manja mwa polisi a president, ndifuna ndikuzeni anthu adzakhala kukuti kwanani zotamangitsana okha sizidzadziwika. Adzati boma la kongresi la Malata chifukwa adzakhala kuti wafera m'manja mwanu. Malata ntulutseni bwana, musalole kuti anthu awawa akuonongereni mbiri yanu. Zinthu zambiri zikuonongeka m'dziko muno osati kuti mukuchita ndinu, akuchita ndi anthu ena, koma boma lanu lili ndi vuto loyang'anira chinthu chikamaonongeka. Nkhani ya Malatayi bwana, mukapanda kuipanga hando bwinobwino akuthirani nanu matope. Anthuwa ali ndi zolinga zoyipa zoti anchite Malata in the hands of your police. Ndiye inuyo bwana musalole. Release Malata. Ngati kuli kuphana akaphane kuchipani konko, koma akaphana amene ataphe Malatayo tsopano ndiye pamene boma litalowelere amangidwe. Koma nkhani iyi bwana, akangofera Malata m'manja mwanu, m'manja mwa polisi yanu, dzina litayipe m'dziko muno ndi la boma, boma lake lachakwera. Bwana take a step. Izi nkhani zizi ayi inuzi sakukhudzeni. Ndikudziwa kuti umo democratic simafuna kulowerera zinthu za makhoti, koma this case aliyense amene anapita ku school kaya ndi lawyer kaya si lawyer, this is not a case that can make Malata kuti adzekhala kusungidwa abe manja mwa polisi mpaka lero. This is an insult to justice. This is a mockery to democracy. This is a mockery to democracy. Nkhani zizi nzakuchipani amatuma na okha athane konko. Bwana musalole kuti anthu anchite chipongwe Malata m'manja mwa polisi yanu litukwanika ndi boma lanu. Malata must be released. Inspector General, Malata ntulutseni, musatukwanitse boma la Dr. Lazarus Chakwera. ICB tikumva kuti kwa ndalama zapangidwa exchange. Apolisi alandira ndalama kuti Malata akhaulitsidwe. Mulowererepo ICB. Mulowererepo. Human rights. Ngati mukulipiridwa kuti inu ndinu Human Rights Commission. Ndi nkhani zake ngati zimenezi. Ufulu wa Malata waonongeka. Iyi si nkhani yomangana. Ndi nkhani yawo amatuma na okha kudzipani. Akakonzane konko. A human rights mulowererepo. Ombudsman, ntchito yanu ndi imene iyi ngati mmalandira ndalama nkubendera mapolado, ma VX. Ntchito yoti mudzigwira ndi imene iyi mulowererepo. Malata must be released. Nkhani iyi akakambirane kuchipani, si khudzana ndi boma, si khudzana na polisi, si khudzana ndi court. Akakambirane kuchipani. Tisalole kuti anthu amene sakhulupirira kulemekeza maufulu a anthu awononge ufulu wa anthu ali ku backdoor. Ayi. Ndatelemu kuti ndidzalankhulaso silero. Koma nkhani iyi inali yapangozi ka nkhani glass. Chifukwa tikuona kuti ufulu ukuonongedwa. Sindimafuna kulankhula. Koma ndaona kuti tikuyenera kuti tiyime tilankhule. Anthu afuna apange ambushi boma. Apange chipongwe boma. Malata akafera manja mwa boma adzine kuti lapha ndi boma. Adziti kuti lapha ndi boma. Ataphali iwo. Ndetu kuti zisanafika pamenepo abwana president lamulani. Wina alankhule atani zisakukhudzeni. Close your ears. Take out Malata in the cell. Apite kunja. Apite akakambira. Pakhale interparty hearing pakati pa Malata ndi anzawo amene ankarumawo. Akakambirana. Akapangene so round mavuto wawo without involving the police, without involving the courts, without involving government resources. Please, Bwana, you are the president. Your word is a law because Malawi adakuvotelani ndikukupatsani mphamvu zimene zonso. Malata must be released and that should be today, not tomorrow. Asakuonongere ni dzina anthuwa afuna Malata nchite chipongwe ali m'manja mwa polisi anu aboma. Anthu ayambe kuti kwanani kuti boma lanu ndokupha lapha Malata. Musalole.
bwana musalole bwana zimenezo. Nthawi yatsalayi ni nthawi yokonza. Ndikakondwere kuti dzulo munangodzidzimuka ndikupita kayendera Adimak. Ndiye mwakaona mavuto amene ali kumeneko. Ndiye president amene tikufuna dziko muno. Tsiku linaso mudzangonyamuka kupita ku Eskom. Tsiku linaso mudzangonyamuka kupita ku Ijenko, ku Waterboard, mukaone ma services amene akuperekedwa kwa Malawi. Tsiku lina mudzangonyamuka kupita ku Capitol Hill, office by office, mukaone wasauza kuti ndikubwera, mukaone nyambali zili mmenemo bwana. Tsiku lina mudzangonyamuka kupita ku polisi, mudzafunsa kuti ndifune ndione masero amene anthu mukamanga makhala. Iwa izizi bwana anthuwo ena ali ndi mkwiyo wawo umene inuyo simungathe kupanga control. Koma inuyo ingogwira ni ntchito ngati president amene anakhulupiridwa ndi anthu. Nthawi yatsalayi bwana zinthu zikhoza kukonzeka nkukhala bwino. Amalawi samakudani. Amalawi angofuna good delivery that will meet their need. Amalawi chimene akufuna chona kuti you just need to deliver the promise. Amalawi they are okay with you. Ndiye mwayambira dzulo muja ndiye kubwera kumene koko mudzipanga zimene zizi pafupi kungwa dzidzimutsa kuti nthawi zene mudzangopita ku chipatala kusento kucha mukaone mene Amalawi akuvutikira bwana. Ku Queens mulikale ku Blantyre mukaone Amalawi mene akuvutikira bwana. Zimene zonso zikupatsikani picture yoti mudziwe kuti kodi ndi gulu la anthu limene mwalikhulupirira kuti likuthandizeni kumanga Malawi. Nanga anthu anu amene munalonjeza kuti inuyo mufuna mwatumikire akutumikiridwa bwanji ndi anthu amene mugwira nawo ntchito. Mudzipanga zimenezo bwana monga ngati ineyo Redson Munlo amene ndimadziwa zinthu mwantundu wina. Ineyo definitely zinakakhala kuti zizi zimachitika mbuyo monsemo simukadandimva ndi kumayima ndi kumakudzudzulani. Zimene mwapanga dzulo ndi zimene president wina aliyense anayenera kuti adzipanga. Ndipo mupitilize musakhumudwe ndi kuti anthu ena amisala ozungulira mitu amatu bwana munthu wanjala amavuta kumpanga control anthu aja ali ndi ukali fa chanjala. Ndi bwino kuti mwadziwa kuti dziko muno madi makene chimanga mulibe. Pamene popo research mwepanga nokha manager bwana. Ndiyeso zimenezo zichitika. Nthawi yatsalayi bwana zinthu zikhoza kulongosoka. Wina asakunemizeni ndipo wina asakugwetseni ulesi. You can still make a clean name and be a good president of your people. Ziko kwambiri nkhani imene mafuna ndilankhule ndi imene. Malata must be released. A DPP asagwiritse ntchito government machinery to achieve their goal. To achieve their objective of tarnishing the image of the current government. No! Abwana, musalole kuti kugwiritseni ntchito ngati chikolopa. Release Malata today. Ngati ali ndi nkhani akakambirane ndi achipani yake amene amantumawo kwa okha. Mwatukwanidwa kale ndi nkhani ya Malata bwana, anthu amanena kuti inu ndi amene mukuntuma Malata. Nduna zanu ndi zimene zikuntuma Malata. Nawo zadziwika kuti amantuma saboma. Amantuma ndi achipani chake. Nkhani imeneyo akakambirane ku Japan sizikukhudzana ndi government resources. Nkhani imeneyo akakambirane ku Japan sizikukhudzana ndi apolisi, sizikukhudzana ndi akoti. Malata must be released. And today Malata asadye ndalama za misonkho yathu. Atuluke kusero. Apita akakambirane ndi anthu amene amantumawo kwa okha without involving government resources, without involving police, without involving the courts. I rest my case. Ziko kwambiri ndinangobwera ndatilemo ndapitanso kuti mudzandione silero koma pakachitika kanthu I will still come again. Thank you very much.